Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и япэ унафэщӏ бэдаущ ӏуэхузехьэ Ажей Джэлымбий дунейм ехыжащ. Хэкум и хъумакӏуэм и махуэщӏым теухуа Урысейпсо мазэм хэтщ Хьэбэз дэт республикэ лицейм и еджакӏуэхэр. Адыгэ-Хьэблэ къуажэшхуэм дэт сабий ӏыгъыпӏэм и гъэсэнхэм я махуэхэр зэпэщу ягъакӏуэ. Жагъуэ зэрыхъущи, ди нэтыныр къызэӏудох хъыбар гущӏыхьэкӏэ. Дунейм ехыжащ областной радиокомитеткӏэ зэджэу щыта, нобэ республикэм и къэрал телевидениемрэ радиомрэ я лъабжьэ хъужам и унафэщӏу илъэс плӏыщӏым зэрынэхьэскӏэ тета, къэрал, парт ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Ажей Джылымбий Юсуф и къуэр дунейм зэрехыжамкӏэ. Ди дэлэжьэгъу нэхъыжь, ди унафэщӏу щыта Ажейм теухуауэ ди гъэтӏылъыгъэм къыхэтхыжащ ар илъэс бгъущӏ щрикъуам дгъэхьэзыра теплъэгъуэр. Радиокомитетыр и тегъэщӏапӏэу бгъущӏ гъэхэм я пэщӏэдзэм Къэрэшей-Шэрджэсым и телевидениер щызэфӏэувэм къызэгъэпэщыныгъэ лэжьыгъэу Ажей Джылымбий иригъэкӏуэкӏам мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Япэрейр сыт щыгъуи тхыдэм къыхонэр, езы Джылымбий 1120 гъэм къыздэхъуа Кхъуэвыжь къуажи и цӏэр а тхыдэм хитхащ иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэшхуэм и хьэтыркӏэ. Радиор псоми зэралъэӏэсымкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэт, абы едаӏуэм хъыбарыр къызэрыӏэрыхьэр а зы ӏэмалрати. Кхъуэвыжь щызэхэт колхозым и тхьэмадэу щыта Ажей Исуф и къуэ Джылымбий и сабиигъуэр хиубыдат зауэ зэманым. А лъэхъэнэм зауэ гугъуехьыр къызытегуплӏахэм яхэта Джылымбий къыхудэхуащ хадэ ипщӏэни, мэкъу еуэни, выщхьэ иӏыгъыни, гъэш фермэм и учётчикыу щыткӏэри, еджэнри дихьурэ классиблыр фӏы дыдэу къиухауэ щытат. Мылӏэр лӏы мэхъу щӏыжаӏэр апхуэдэ зыти, еджэным фӏыгъуэ къызэрыхудэкӏуэнур къыгурыӏуэри, егъэджакӏуэ здагъэхьэзыр педучилищэм щӏэтӏысхьат. Егъэджакӏуэу и къуажэ зы илъэси щылажьэри, тхыдэ факультет иӏэт Черкесск дэт егъэджакӏуэ институтми 1793 гъэм абы щӏэтӏысхьат. Жьакуэ завучу ягъэкӏуат абы иужь. Мазищ фӏэкӏ дэмыкӏауэ, комсомол лэжьакӏуэу ящтат Икон-Хьэлъкъ районым. И лэжьэкӏэм гу щылъатэм, Ставрополь комсомол крайкомым ягъэкӏуат. Цӏыхущӏэ гъэсэным тегъэпсыхьа комсомол организацэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщт Икон-Хьэлъкъ районым ейри, абы къэкӏуэжауэ щылажьэт Ажей Джылымбий. Щӏыщӏэ къаӏэтыну Сыбырымрэ Казахстанымрэ ягъэкӏуа комсомол механизатор щищрэ ищӏрэ къызэгъэпэщынымрэ гъуэгу тегъэхьэнымрэ теухуауэ иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэм папщӏэ къыхуагъэфэщат къэрал дамыгъэ лъапӏэ. Партым и Адыгэ-Хьэблэ райкомым ягъэкӏуат. Итӏанэ парт лэжьыгъэм и курыкупсэм хэтурэ областной радиокомитетым унафэ хуэщӏыныр къыхуагъэфэщат, езыр илъэс щэщӏ фӏэкӏа мыхъуауэ щӏалэщӏэу. Радиом и унэщӏэр зэфӏэгъэувэнри, оборудованэщӏэкӏэ къызэгъэпэщынри къыздежьар Ажей Джылымбий и дежт. Илъэс тӏощӏрэ ирэкӏэ КПСС-м и обкомым и бюром хэтащ, депутат пщэрылъри абы дихьурэ. Илъэс пщӏищ нэхъ мыхъуу телерадиом и тхьэмадэ мэхъу. Щӏалэщӏэщ ар къапщтэмэ, сыт иджыри мыпсыхьауэ, и гупсысэр зэгъэкӏуауэ щыту, лэжьэкӏэ гуэрэ ицӏыхуу, моуэ кӏыбжьу щыта, купкъ иӏэу щыта, кунцӏ иӏэу щыта, жиӏар пщӏэн хуейуэ ибжт. А телерадиом и ӏуэхур зэрыщытыр пщэрылъ къыпхуащӏар зэфӏэпхыу, зэбгъэзахуэу, ар къэплъытэу. Итӏанэ абы и щхьэзакъуэ ӏуэхутэкъым ар. Партым и зэманырати, абы къахьа унафэр игъэзэщӏэн хуейуэ имыгъэзащӏэ мыхъуну щытти, ахэр цӏыху хуэдэ зэрихьа. Джылымбий и фӏыщӏэу собж сэ. Ди хэгъуэгу унафэщӏхэм унафэр къахьами, ауэ телевидениер куэд щӏат мыбы зэращӏын хуейри, мыбдеж щащӏын хуеяр Ставрополь дей дащӏыхьауэ щыта, ар абы ицӏыхут, и щхьэкӏэ езым сэ къызжиӏауэ щыта. Ауэ ар зэфӏэгъэувэнри, телевидением, телевидениер гъуэгу махуэ тегъэхьэнри, сэ абы и дей здэслъагъур. Сыту жыпӏэмэ, ар, ар ӏуэхущ, ар гуащӏэщ, ар ӏуэху зехьэкӏэ, ар ӏуэху еплъыкӏэ. Къызэгъэпэщыныгъэ лэжьыгъэм и ӏуэхукӏэ Москва дей къулыкъухэр, къулыкъухэр зыӏыгъым бзэгуэгъу яхуэхъут, япсэлъэфт, мылъкур къыхихыфт, цӏыхухэм улахуэр тэрэзу яритыфу. Мис апхуэдэу ар ди гум къинащ. Идеологие лэжьыгъэр къызэгъэпэщынымрэ гъащӏэм хэпщэнымрэ комсомол парт лэжьакӏуэхэм я щӏэгъэкъуэн нэхъыщхьэр хъыбарыбэ ӏэмалхэрат, радиомрэ газетхэмрэ. Радиом пщӏэуэ апщыгъуэм иӏэу щытам и лъагагъыр нобэми къынэсауэ апхуэдэщ. Апщыгъуэм къекӏуэкӏыу щыта хабзэхэм тету мэлажьэр нобэрей радиори, абы и пкъым къитэджыкӏа телестудиери. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм исхэм я лъэпкъыбзэу тхукӏэ нобэ цӏыхум я псалъэ, радиоми телевидениеми щылажьэ интернационалист гупышхуэм хуабжьу дигу щӏыхьащ ди япэрей председателу щыта Ажий Джылымбий дунейм зэрехыжар икӏи и унагъуэмрэ ӏыхьлыхэмрэ дахуощыгъуэ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и унафэкӏэ Надеждэ социальнэ купсэм и гъэсэн блыщӏрэ ирэм зыщагъэпсэхунущ Кисловодск щыӏэ Смена ӏэзапӏэм. Япэ гупыр тхьэмахуэ блэкӏам кӏуащ. Автобусым и хьэлъэ здралъхьэм из мэхъу, сабийхэм я гъуэгу хъуржынхэр ипэ махуэ лъандэр хьэзырщ. Ахэр зыпэплъэр ежьэгъуэ зэманрати, ари къэсащ. Март мазэ кӏуа лъандэрэ карантиным щыса гъэсэн цӏыкӏухэр нобэ япэрейуэ купсэм и ӏэхэлъахэм къокӏ. Псэукӏэ мытыншым ихуа сабийхэм махуэ пщыкӏуплӏкӏэ зыщагъэпсэхунущ санаторэм. Абы ящӏыгъущ гъэсакӏуэхэр, социальнэ, медицинскэ лэжьакӏуэхэр. Псомкӏэ зэтегъэпсыхьауэ гъуэгу техьэми, иджыри зэ къапэщылъ ӏуэхугъуэр зэфӏэкӏыху зэрыщытыпхъэхэр щӏаплъыкӏыж. Сабийхэм гукъыдэж яӏэщи, макъамэншэми джэгу тӏэкӏу ящӏ. Адэкӏэ щхьэж и тӏысыпӏэр еубыд, гуфӏэгъуэр я нэгу къыщӏихыу ахэр поплъэ зы щӏэщыгъуэ, гъэщӏэгъуэн гуэрым. Къапэщылъщ Кисловодск къалэ дахащэм и тхьэмахуитӏ зыгъэпсэхугъуэ зэманыр. Хьэбэз дэт республикэ лицейм и уставым къызэригъэувымкӏэ, январь мазэм зэхуащӏыжащ япэ илъэс ныкъуэм зэреджар къыздапщытэж, здыщӏагъэбыдэж щӏымахуэ сессиер. Абы кърикӏуахэмрэ я щӏэныгъэ лъэкӏыныгъэр здынэсымрэ щыгъуазэ дещӏ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетым. Гъэсэныгъэр еджапӏэм къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм ягуэпх мыхъунщ, ауэ псом япэр аращи, егъэджэныгъэм пыщӏа дэтхэнэ и къулыкъущӏапӏэми ещхьу, абы япэ зыри ирагъэщкъым. Аращ иджыпсту Хьэбэз лицейм медицинэ, есэп, гуманитар классхэм я деж егъэджакӏуи еджакӏуи я ӏуэхум щхьэщӏэгъэнауэ щӏыпылъыр. Куэд щӏакъым экзамен тыгъуэр зэрыблэкӏрэ, студентхэм я щхьэбзэу мыбдеж къыщокӏуэкӏ гъэмахуэ, щӏымахуэ сессиехэр. Атӏэ сыт ар зыщхьэпэр, сыт абы къыщӏигъэщыр? А щӏымахуэ сессием де дыпылъа сабийхэм, сабий еджэхэм я щӏэныгъэр къэпщытэжыным нэхъ зэгъэпэщауэ пылъыну. Икӏи хуабжьу дыарэзыуэ егъэджакӏуэхэри щӏымахуэ сессием хэту егъэджакӏуэ экзамен принимать зыщӏахэми, сабийхэри хуабжьу ехьэлӏауэ. Хуабжьу нэгъэсауэ зэрыпылъыным къыщӏигъэща мис мы щӏымахуэ сессием. Зэратар уигу ирихьа? Зэратар сигу ирихьа къудейкъым, даже къыхэзгъэщхьэхукӏыну сыхуей сэ мис мы лицейм еянэ классым де щыщӏэдзауэ дэ пэщӏэдзэ класс хуэдэу диӏэхэри, а еянэ классхэм математическэ профиль зиӏэми, медицинскэ профиль зиӏэми, гуманитарнэ профиль зиӏэхэми ахэм нэгъэсауэ а лэжьыгъэм зэрыбгъэдэту къызэрытлъэгъуар хуабжьу, ну, си гум хыхьэу къыхэзгъэбелджылыкӏмэ сфӏэфӏщ егъэджакӏуэхэм ехьэлӏауи, еджакӏуэхэм де ехьэлӏауэ. Иджы ар илъэс ныкъуэ оценкэхэр щывгъэувыжым и дей контрольнэ евгъэтхыу щытам нэмыщӏыжу хуэдэу. Контрольнэ, атӏэ, а контрольнэхэр ар учебный планым-тӏэ ехьэлӏауэ контрольный, контрольная работэ жыхуиӏэр ар апхуэдэ лэжьыгъэщ-тӏэ. Мыр псомкӏи раздел екӏуэкӏам, раздел яджам, упщӏу абы хэту хъуам и жэуап зэрагъэхьэзырыным, абы зызэрагъэхьэзырыным, абы езыхэри къызэщӏекъуэ. Гъэмахуэм щӏэкӏыну епщыкӏузанэ классым нэмыщӏу экзамен яту ирегъасэ. Нтӏэ. Ар атӏэ мис мыдей профильнэ, профильнэ классым хэс сабийхэр. Профильнэ классми и мыхьэнэр нэхъри нэхъыфӏу адэ-анэм дейкӏи, сабийм дейкӏи, дэркӏи ар нэхъ, ну, зыхащӏэу, зыхащӏэу къэтлъытэу щӏыщытыр сабийр самостоятельнэу, езыр-езыру школ нэужьым ищхьэ еджапӏэхэм экзаменым щымышынэу, экзаменым щымышынэу абы хуегъэхьэзыр ди еджакӏуэхэр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏыу щытынущ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ къызыпхридзынущ. Жьыр ипщэмкӏэ къыпхихунущ метрипщӏым нэс секундым икӏуу. Жэщыр градуситхукӏэ хуэбэнущ. Махуэм градус пщыкӏухкӏэ дэкӏуеинущ. Хьэбэз къуажэ жэщым градусиблкӏэ нолым и щхьэ дэкӏуеинущ, махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ дежи жэщым градуситхукӏэ хуабэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск къалэ жэщым градуситхукӏэ хуабэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъыу. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэм къинэмыщӏауэ гъэсэныгъэ лэжьыгъэми щӏыпӏэшхуэ здыхухах еджапӏэщ мы лицейр. Районми республикэми щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэми жану хэтщ, зэрахабзэу илъэс къэс хухах щӏэблэр хэкупсэу гъэсэным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм. Мис иджыпсту, псалъэм папщӏэ, январым и кум къыщыщӏэдзауэ февралым и 97-м нэгъунэ зэрыкъэралу еджапӏэхэм щокӏуэкӏ военно-патриотическэ гъэсэныгъэм теухуа мазэ. Ар хуэгъэзащ Хэкур фӏыуэ ялъагъуу егъэсэным. Абыкӏэ куэду къагъэсэбэп тхыдэ дерсхэр. Афганистаным щекӏуэкӏа зауэм зи гъащӏэр щӏэзыта ди хэкуэгъу щӏалэхэм ятеухуа дерс ет иджыпсту егъэджакӏуэ Сидакъ Эллэ. Афаунов Ауес из аула Жако, Хасин Мишезов, тоже аул Жако, Ауес Кушхов, аул Алибердуковский, Осман Кумуков, аул Эльбурган, Мурат Ажгельдиев, аул Кызыл-Юрт, Ауладин Мамбетов, аул Малый Зеленчук. Военно-патриотическэ гъэсэныгъэм ехьэлӏауэ мы юнармие отрядым цӏыху пщыкӏутху хэтщ. Ахэм нэмыщӏуи класс-класскӏи драгъэкӏуэкӏ военнэ ӏуэхум теухуа дерсхэр. Абыкӏэ мыбдеж ядолажьэ спортымкӏэ егъэджакӏуэхэу Сидакъ Назиррэ Бахътыр Артуррэ. Абы я ӏэрыкӏыу убж хъунущ лицейм и юнармие отрядым къихьа ехъулӏэныгъэхэр. Ахэр куэд мэхъу, псалъэм папщӏэ, Анапэ и деж куэду щокӏуэкӏ урысейпсо зэпеуэныгъэхэри, ахэм сыт щыгъуи хэтщ, увыпӏэфӏхэри къыщахь. Хьэбэз еджакӏуэ ныбжьыщӏэхэр хэтщ атлетикэ псынщӏэмкӏэ, волейболымкӏэ, баскетболымкӏэ, футболымкӏэ, стӏолщӏыӏу теннисымкӏэ зэпеуэныгъэхэм. Икӏи увыпӏэфӏхэр къызэрахьам и щыхьэтщ я кубокхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ. Сэ си хэкур фӏыуэ солъагъущ, ди районри фӏыуэ солъагъу. Сэ сыкъыздэхъуар Зеикъуэ къуажэщ, ди къуажэри фӏыуэ солъагъу. Мы гъащӏэм зыгуэрэ ухуэкӏуэн щхьэкӏэ фӏыуэ уеджэу ущытын хуей, спортыр фӏыуэ плъагъун хуей. Юнармиеми. А псори пыщӏа, пэжкъэ? Тӏэ? Юнармиеми пыщӏа а къомыр. Псори къыздикӏри аращ. Ди лицейри фӏыуэ солъагъу. Лицейм и дей а псоми дыхурагъаджэ. Ди лицейм еджэ щӏалэ цӏыкӏухэри къулыкъум тегъэпсыхьауэ хуагъасэ. 2070 илъэсым юнармием хэтхэр щыӏащ военнэ ӏуэхумкӏэ урысейпсо зэпеуэм и финалым. 2070 илъэсым къызэрагъэпэща къудейуэ щыта отрядымкӏэ ар щӏыхьышхуэт. Лицейм и еджакӏуэм и 90% зэрынэхьэсыр а отрядым хэтын хущӏыхьащ ар къызэрызэрагъэпэщрэ текӏа илъэсищым. Нэгъабэти Кавказ щхьэдэхыпӏэхэр зыхъума ди сэлэтхэм я фэеплъу мемориал трагъэуващ мылылъэ бгыхэм я деж. Хэкупсэу гъэсэным и дерс нэхъыщхьэхэм ящыщ зыщ Хэку зауэ иным теухуауэ лицейм и деж ирагъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр. Къардэн Заремэ, Шыбэкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сабий садым и махуэр зэи ауэ къызэрыгуэкӏыу щыткъым. Ар сыт щыгъуи гъэнщӏащ къэхъугъэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ. Цӏыкӏухэм я дунейр къабзэщ икӏи хьэрэмыгъэншэщ. Ар хъумэнымрэ гъащӏэ гъуэгум хачэ япэ лъэбакъуэхэр гъэбыдэнымрэ хуэунэтӏащ сабий ӏыгъыпӏэм и лэжьыгъэр. Адыгэ-Хьэблэ дэт Светлячок сабий садым узэрыщӏыхьэу зы таурыхъ гуэрым укъыхэхутам хуэдэщ. Блынджабэхэм кӏэрытха сурэтхэр апхуэдизымкӏэ наӏуэу гъэщӏэрэщӏауэ щытщи, зы тэлайкӏэ сабиигъуэм ухешэж. Зэуэ гу лъыботэ мыбдеж гъэсэныгъэ лэжьыгъэр жыджэру зэрыщекӏуэкӏым. Ди коллективыр я унагъуэм хуэдэу къыщӏохьэри мыдей, я гур щӏоуз псом щхьэкӏэ, я унагъуэм зэрыпылъым хуэдэу мы сабий ӏыгъыпӏэми пылъхэщ, фӏыуэ ялъагъу, лажьэу хъуар Сэ сщӏэрэ, илъэс 90 нэхъыбэ ахуэдэу мэлажьэхэри, я унагъуэм хуэдэ хъуащ мы я лэжьапӏэр. Сабийхэм я нэгум ущӏэплъэмэ, къыбгуроӏуэ гъэсакӏуэхэм дэтхэнэми щхьэхуэу гулъытэ зэрыхуащӏыр. Ар хамэ унэ щыӏэу зыхимыщӏэу зэманыр игъэкӏуэн, апщӏондэху цӏыхухэм хэтыкӏэ зригъащӏэу, жыӏэдаӏуэу, ныбжьэгъум декӏуэкӏыфу, щӏэныгъэм хигъахъуэу, узыншагъэр иригъэфӏакӏуэу зигъэсэн хуейщ. Мыбдеж сыт хуэдэ лъэныкъуэми зрагъэужь, псом хуэмыдэу, къэпсэлъыкӏэр къабзэу зэтегъэпсыхьыным хущӏокъухэри, абыи сыхьэт бжыгъэ хухах. Апхуэдэ къабзэуи къару щӏэнхабзэм и пэшыр зэгъэпэщащ. Мыбдеж сабийхэр лъагъуэ цӏыкӏум щрикӏуэкӏэ я лъэгухэр ищытӏэурэ лъыр зрегъакӏуэ, зрегъэужь. Дэ ди сабий ӏыгъыпӏэм дызыпылъын хуейр ди сабийхэм я узыншагъэмрэ пщэдей школым кӏуэмэ, а яцӏыхун хуейр яцӏыхуу школым щӏыхьэн хуей. Щӏэныгъэм и лъабжьэр гъэтӏылъыным щхьэпэхэм ящыщу Адыгэхьэблэ сабий садым къашэ цӏыкӏухэр псом хуэмыдэу фӏыуэ ялъагъу таурыхъхэм къащыхуеджэкӏэ. Нобэ Колобок нэӏуасэ зыхуащӏри, я нэ цӏыкӏухэр къицӏэщхъукӏыу гъэсакӏуэм щӏодэӏу. А зэманым техуэу мыдэкӏэ къыщоӏу макъамэ зэхуэмыдэхэр. Абы и лъэужьым ухуэзышэ пэшым щокӏуэкӏ музыкальнэ дерсыр. Макъ зэщымыщхэр къызыщхьэщыӏукӏ ӏэмэпсымэхэр ягъэӏурыщӏэурэ оркестрым ещхьу зэщӏожьыуэ гъэсэн нэхъыжь цӏыкӏухэм я гъэзэщӏэкӏэр. Дэ дызыхущӏэкъур сабийхэм я зэчийр къэсщӏэну ара, къыхэсхыну ара, нэхъ цӏыкӏунитӏэ къакӏуэхэми яхэтщ апхуэдэ цӏыкӏухэр. Зэхах макъамэр къофэхэ, къыдалъхуа-тӏэ, яфӏэфӏхэщ сабийхэм. Абы зэрыщӏэкъур нэрылъагъущ. Цӏыкӏухэр зэчиифӏэщ, я зэфӏэкӏхэр утыкум ирахьэфу зэрагъасэр нобэ ящыдолъагъу. Си бзэ дахэ, адыгэбзэ, си бзэ дахэ, уэ си нэху, Уэращ си анэдэлъхубзэ, Сфӏэбэмащӏэ сопсэлъэф, си насыпти уэ узиӏэщ, Нур журналым сыкъоджэф, мами папи сопсэлъэф. Ехъулӏэныгъэ куэд яӏэщ мы сабий садым, и теплъэкӏи и лэжьэкӏэкӏи удехьэх. Зэман гуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мыпхуэдэу зэтегъэпсыхьауэ щытакъым. Ауэ лэжьакӏуэ емызэшыжхэмрэ адэ-анэхэмрэ я хьэрычэтрэ я къарурэкӏэ нэр зыгъэгуфӏэ теплъэм ирагъэхьауэ гъэсэныгъэм пэрыуэгъу имыӏэу мэлажьэ. Арами, зыхуэныкъуэр гъунэжщ. Пщӏантӏэ кӏуэцӏымрэ бжыхь куэбжэмрэ зэрызэрахъуэкӏын лъэкӏыныгъэ яӏамэ, нобэкӏэ къуажэм дэт сабий ӏыгъыпӏэ закъуэр узытемыукӏытыхьын щытыкӏэм нэсауэ ялъытэнут. Мамхэгъ Бэлащ, Бокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Абыкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэсащ, ауэ адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏи пищэнущ фӏыкӏэ.